Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ. Ră anai kơmơi hmâo mă tơlơi pơhing kơ ƀơ̆ng anih lŏn čar Campuchia, lŏm ta ta ƀuh lĕ ană ƀôn sang kơ ñu hmâo kơ tơlơi rŭng răng hil nač kơ kơnuk kơna kiă kriê, ƀu năng lăp ƀu thâo kiă kriê lŏn čar ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu lĕ, ră anai ta ƀuh mơ̆ng tơlơi hriă, mơ̆ng tơlơi phiăn. Mơ̆ng čar tač rơngiao tơpul mă bruă ƀôn gum tơ ñu tổ chức ñu čar tač rơngiao dih, laih dơ̆ng ñu yap bật đèn xanh brơi kơ lŏn čar mơnuih Campuchia, ană ƀôn sang Campuchia, dưi ur krao, laih dơ̆ng hmâo trực tiếp arăng nao, laih kơ sem lăng kơ bruă kơnuk kơna, hiư̆m ñu kiăng trấn áp mơnuih ană ƀôn sang. Yua dah kơ đảng Cộng sản CPC anai lĕ, ƀu hmâo dưi kiă kriê lŏn čar kơnuk kơna mơnuih ƀôn sang Campuchia ôh. Yua ƀă ƀu dah hơdră, hơdră anai lĕ, yua dah hơdră ƀu hmâo phrâo đe sui laih. Yuan yua cha truyền con nối, ƀu kơjăp thâo khăp kơ ană ƀôn sang ôh, kơnơ̆ng thâo pơrai pơluč kơ mơnuih ƀôn sang đôč mĕt wa. Anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi ră ruai mơdah brơi ih sem lăng ƀu klă thâo mĭn, mơ̆ng hơdră anai hiư̆m ƀơi rơbuh. Laih anŭn mơi brơi ih sem lăng ană ƀôn sang ñu hmâo ur krao kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi pơkơdơ̆ng. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă tơlơi pơkơdơ̆ng kơnuk kơna lĕ lu mơnuih ur krao tơlơi ƀu kiăng ngă hlŭn kơ Trung Quốc, lĕ kăn ƀu kiăng ngă hlŭn kơ Hun Sen, yua lah tơpul kơ ñu mă bruă lĕ sun ngăn ană ƀôn sang plơi pla lu. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video pơtlon mĕt wa. Hăng tơlơi ƀuh klă đaŏ pơñen tơlơi lĕ anai. Người dân bị bóp nghẹt, nơi sự phản kháng bị dập tắt từ trong trứng nước. Thế nhưng hôm nay, bức tranh ấy đã thay đổi hoàn toàn. Cơn lốc chính trị đã bùng phát dữ dội, biến thủ đô Phnom Penh và hàng loạt tỉnh thành khác thành những chiến trường đường phố rực lửa. Người dân vốn chịu đựng áp bức suốt bao năm, giờ đây đã quyết định vùng lên, biến sự phẫn nộ tích tụ thành một ngọn sóng thần cách mạng. Biểu tình không còn dừng lại ở những nhóm nhỏ, những đốm lửa rời rạc, nó đã trở thành một cơn bão cuốn phăng mọi biểu tượng quyền lực cũ. Hàng trăm nghìn người Campuchia, từ nông dân nghèo, công nhân nhà máy, tiểu thương chợ búa, cho đến giới trẻ thành thị đồng loạt xuống đường. Họ giương cao biểu ngữ, hô vang những khẩu hiệu đầy sức mạnh: "Không còn là nô lệ của Trung Quốc, không còn là tù nhân của Hun Sen." Tiếng hô dậy đất, át cả tiếng còi báo động, át cả những bước chân quân cảnh đang cố gắng giữ vững trật tự. Những hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội cho thấy cổng các tòa nhà chính phủ bị đập phá, tường đá bị ném gạch, khói lửa bốc lên từ các xe cảnh sát lật nghiêng giữa đường phố. Khắp quảng trường trung tâm Phnom Penh, những lá cờ phản đối tung bay trong gió, tạo thành một biển người sục sôi. Đây không chỉ là sự tức giận bộc phát tức thời, đây là kết quả của nỗi uất hận đã tích tụ suốt hàng chục năm. Người dân Campuchia Yua anŭn anai ayŏng adơi mĕt wa plơi pla, ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh anai čar anai lĕ rĭm čar mơ̆ng anai pơ anăp, tŏ mơ̆ng blan 9 anai. Jing hơdră mơ̆ng tơpul mă bruă mơ̆ng tơlơi ƀôn gum, anih čar tač rơngiao. Anih ƀơi tŭ tŭ juă ană ƀôn sang ƀu thâo đĭ piar ôh, anih anŭn rai či bật pơdah brơi Yuan biă bật đèn xanh. Brơi ur krao nao hăng tơlơi găl. Laih brơi nao ur krao tơdah kơnuk kơna anŭn dŏ ngă čŭ juă čăm piêng lĕ mơ̆ng anŭn rai ñu tơplih tăm yơh chế độ độc tài ƀơi anŭn anŭn. Anai ñu yua hơget lĕ, tơm sui thun laih, tơ ră anai, dưi ngă laih dơ̆ng dưi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi geh găl pơkơdơ̆ng wơ̆t khua kơ ñu pô, ka ƀu lĕ ôh pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Trung Quốc mŭt tơma ƀơi anŭn. Laih ră anai wơ̆t khua kơ ñu pô Hun Sen. Ră anai ană ƀôn sang kăn kiăng mơ̆n. Tơm rơbâo, tơm pơtuh kơ mơnuih tăm kơ tơlơi ur krao hăng tơlơi ƀu kiăng tŭ jum ôh. Yua dah Hun Sen anai lĕ dŏ ƀơ̆ng ngăn drăp tah ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ dŏ ngă ană hlŭn kơ Trung Quốc. Laih dơ̆ng pơrai đom hnưh kơ Trung Quốc lŏm ta kơ tơlơi lŏn ala abih kơ Trung Quốc. Kơ đa thuê ngă lŏn ala, dơ̆ng ngă quán casino anai. Laih dơ̆ng plư brơi lŏn Trung Quốc ngă tăp ling kahan lŏm ta kơ ñu dŏ ƀơi anih, ñu yap Campuchia. Thái tử tham tam thăp, tam thăp yap ơi, yap quang anŭn kơ tơlơi hơdră mă bruă mĕt wa. Yua hơget lĕ, ta lĕ abih bang bruă tơbiă mơ̆ng kơ khua kơ ñu brơi sa luč. Tam giác vàng lĕ, abih bang bruă hơdră lĕ, biă mă ƀu hmâo ôh dưi thuê Trung Quốc ôh. Anŭn lĕ kơnơ̆ng brơi ană ƀôn sang đầu tư mă bruă mŭt ling kahan ƀôdah lŏm ta tơlơi hơdră. Samơ̆ nač kơ kơnuk kơna Campuchia hiư̆m pă ñu ngă, ñu thuê anŭn. Anŭn kah ñu hmâo prăk. Laih prăk, hmâo prăk anŭn ñu ƀu djru ngă jơlan ƀơi anai dih ôh. Laih dơ̆ng prăk anŭn ñu kơnơ̆ng ƀơ̆ng. Tơ mơnă, kơnơ̆ng djuai kơ ñu pô đôč. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ñu mŭt tơma hăng kơpul ƀing plŏm ƀlŏr hăng tlư ƀing ñu yâo sĭ mlĕ, laih dơ̆ng ñu yâo quán casino. Lu anih, ƀơi anih Campuchia, kơ tơlơi pơrai mơnuih, plư mơnuih čar dih, plư čar dih ñu mŭt ƀơi čar kơ ñu anŭn lĕ, yua hăng tơlơi mă bruă kiăng kơ prăk. Prăk anai yơh kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng ƀing mơnuih ngă hiam. Prăk ñu anŭn yơh pơprai ană ƀôn sang mơ̆n wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah đĭ tơlơi ih ƀuh. Hă anai Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ ƀing tơpul tổ chức nhân quyền thế giới, ƀing tơpul mă bruă dŏ anih čar rơngiao bật đèn xanh kơ anih lŏn čar Campuchia. Anŭn tương lai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta ƀuh. Ka ƀu lĕ sa Campuchia mơ̆ng anŭn liên quan truh Việt Nam. Anŭn hă anai Việt Nam dŏ hŏk mơ̆ng kơdŏk ñu lĕ. Laih dơ̆ng kiăng djru mơak tơlơi lăm lơ dua, tơlơi lăm brơi. Ta ƀuh tơlơi hŏk mơak ta ƀiă djru pơ ană ƀôn sang. Laih ană ƀôn sang hŏk dŏ ur krao, laih dơ̆ng đa čuh mlĕ đuh. Ur hŏk mơak ta ƀiă kơ tơlơi lŏn ala Việt Nam thâo đĭ piar. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, Phạm Minh Chính, tơlơi ñu mơdah đĭ. Truh Tết anăp anai dơ̆ng, ñu kiăng djru mơnuih ñu lĕ, lăm sa boh gia đình hă, boh sang hă, ƀôdah čô mơnuih hă, 1 triệu ñu lĕ. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Yua ih thâo mơ̆n ñu ngă anŭn mĕt wa, ñu ngă tui anŭn lĕ, jing ñu mă ai ană ƀôn sang tŏ mơ̆ng lơ 2 blan 9 thŭn 2025 anai lĕ, ñu mă tui anŭn kah, kiăng ană ƀôn sang ñu yua đứng vững về cái ñu yua thâo khăp kơ kơnuk kơna kơ ñu pô. Laih dơ̆ng Tết anai ñu ngă anŭn mơsĕ mơ̆n, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hơdră anŭn lĕ kơnơ̆ng hă kơ ñu pô đôč. Ñu dưi mơ̆ ñu ngă čem rĭm blan rĭm thŭn ƀu dưi ôh. Yua dah hơget lĕ. Ta lĕ prăk kơ ñu. Ră anai lĕ ñu đom hơnơ̆ng kơ Mi tơm nghìn tỷ đô la. Anŭn yơh. Yua anŭn yơh kơ lĕ hơdră anai kơ ñu ngă, ñu ngă čang čê đôč mĕt wa. Yua anŭn tơlơi pơdah bruă wai ta pơhmutu kơ anih lŏn čar Campuchia anai ih ƀuh laih, tơlơi pơdah rup ƀơi tlôn anai lĕ. Hmâo kơ tơlơi rŭng mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng khua kơ ñu, Sun Ngăn, kơbiă mơ̆ng khua kơ ñu, ƀu thâo git gai, mơsĕ hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo phara lăm mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp, hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi rŭng, ƀu djơ̆ sa Campuchia ôh. Wơ̆t ta ƀă kơ anih kơđi Đông Nam Á anai lĕ, yua dah arăng hmâo brơi laih ƀing kơpul mă bruă, hăng tơlơi geh găl tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi ruă ruê. Anih čar Campuchia, kơ tơlơi ruă ruê anai hiư̆m pă ñu jing, hăng mơnuih ană ƀôn sang, hăng kơnuk kơna kơ ñu pô, laih tổ chức mơ̆ng rơngiao hiư̆m pă ñu kiăng pơkra, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, Campuchia anai kiăng plih chế độ anai CPC anai hă, ƀôdah kiăng plih đảng đối lập kơ tơlơi Sam Rainsy, anŭn mơi brơi sem lăng hơdră anai. Campuchia không còn tin vào lời hứa hão huyền của chính quyền. Họ đã chứng kiến quá nhiều tham nhũng, quá nhiều bất công xã hội, quá nhiều vụ đàn áp tàn bạo đối với phe đối lập và giới bất đồng chính kiến. Họ đã thấy đất nước mình ngày càng lệ thuộc nhục nhã vào Bắc Kinh khi từng khu đất, từng bến cảng, từng con đường cao tốc đều in dấu chân của các tập đoàn Trung Quốc. Trong khi đó, đời sống nhân dân vẫn nghèo đói, cơ hội việc làm ít ỏi và tương lai mịt mù. Chính vì thế, khi chiến tranh biên giới với Thái Lan bùng nổ, khi những đứa con của họ phải cầm súng đi vào một cuộc chiến vô nghĩa, người Campuchia hiểu rằng họ không còn gì để mất. Sự kiên nhẫn đã cạn kiệt, niềm tin đã sụp đổ và ngọn lửa cách mạng đã được châm ngòi. Trên khắp các ngõ phố Phnom Penh, từng đoàn người tuần hành như những dòng thác lũ. Ở Siem Reap, Battambang, Kampot, những cuộc biểu tình đồng loạt nổ ra. Người dân mang theo ảnh của những lãnh đạo đối lập bị lưu vong, hô vang tên tuổi họ như một lời khẳng định: "Chúng tôi cần thay đổi, chúng tôi cần tự do." Những biểu tượng của phe đối lập vốn từng bị Hun Sen tìm mọi cách xóa sổ, nay lại hồi sinh mạnh mẽ trong lòng dân chúng. Lực lượng cảnh sát chống bạo động đã được triển khai dày đặc, nhưng trước sự tràn lên như thác đổ của đám đông, họ bắt đầu lùi bước. Một số đơn vị từ chối nổ súng, thậm chí quay lưng bỏ chạy. Những hành động ấy không chỉ là biểu hiện của sự bất tuân, mà còn là tín hiệu rõ ràng cho thấy hệ thống quyền lực đang rạn nứt từ bên trong. Bầu không khí ở thủ đô lúc này giống như một quả bom nổ chậm. Người dân dựng chướng ngại vật, đốt lửa chặn đường, biến từng con phố thành chiến hào đô thị. Họ không còn sợ hãi, bởi sự sợ hãi đã bị thay thế bằng lòng căm phẫn và khát vọng sống tự do. Đêm Phnom Penh rực sáng bởi ánh đuốc, ánh lửa và bởi cả ánh mắt quyết liệt của hàng trăm nghìn con người cùng chung một tiếng nói: Hun Sen phải ra đi. Đây không chỉ là một cuộc biểu tình thông thường, đây là khởi đầu của một phong trào cách mạng. Một phong trào đòi chấm dứt chiến tranh vô nghĩa, đòi chấm dứt sự lệ thuộc nhục nhã vào Trung Quốc, đòi chấm dứt bốn thập kỷ độc tài đã biến Campuchia thành một quốc gia nghèo đói. Yua anŭn yơh kơ tơlơi pă, gưl djă bruă lŏn čar Campuchia ƀu hmâo đĭ piar sa mơta kơ ôh. Djăp dram gơnam laih dơ̆ng jơlan laih hnoh ia tơ kơ tơlơi ƀing kiến trúc sư mơ̆ng Trung Quốc sa đôč ngă bruă ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Yua hiư̆m ƀơi tơ abih bang dram gơnam mơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi lŏn dŏ, wơ̆t hnoh ia, wơ̆t kơ jơlan rŏk, wơ̆t công ty anŭn công ty prŏng Trung Quốc sa đôč. Samơ̆ tơlơi dŏ biă mă ñu abih bang bruă kiăng tơlơi phiăn mơ̆ng đĭ piar lĕ công ty anŭn công ty prŏng ană ƀôn sang ñu mdrŏng. Yua kơ ană ƀôn sang thâo mdrŏng. Jing lŏn čar anŭn lĕ kơnơ̆ng ñu tuh mă prăk čem čô khua ană ƀôn sang čem. Samơ̆ lĕ lŏn ala ană ƀôn sang. Čroh noh, ană ƀôn sang, săm prăk khua ñu ƀuh. Yua anŭn ană ƀôn sang Kampuchia lĕ ƀu dưi añ tơlah, ră anai hơdră mơnao kiăng tlưh hĭ Hun Sen, ană đảng CPC anai lĕ kiăng mŭt ñu rơkâo mă bruă hăng đảng đối lập kơ tơlơi anih čar rơngiao mŭt tơma kơ tơlơi mă bruă Sam Rainsy, mơ̆ng anai pơ anăp kiăng đĭ pơyar mơnuih ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free čih tơlơi yit leh, mơi ruă ruê kơ tơlơi anih tring năng tơma kơ tơlơi ruă ruê chính trị anih Kampuchia mơ̆ng mơnuih ƀôn sang ur krao kơ prê mơ̆ng yua kơ bruă khua kiăng kơ ƀu nong lăp ôh ƀơi anăp ƀôn sang wơ̆t kơ anih čar gŭm ƀu kiăng.